Mo ena bann zournalis ki'nn koz ar mwa, e mo klian, Misie Koumada Sawmynaden, ki prezan isi, inn dir mwa, e mo'nn dir sa dan lakour zordi. Zot pe fors bann dimoun pou al donn bann version pou rod inkriminn bann dimoun ki pena nanye pou fer. Alor, enn Misie Nanda Aryan inn telefonn mo klian, Misie Koumada Sawmynaden, pou dir li koumsa ki lapolis pe fors li donn bann incriminating evidence fos kont mo klian Koumada Sawmynaden. La, Misie Shivom Aryan, get Misie Juman la mem la. Li fek dir mwa zordi, inn explik mwa ki kantite pe arsel Misie Shivom Aryan, parski zot anvi gagn enn dimoun pou zot trape, zot dir ala port lesapo. Kifer zot pe fer sa? Parski zot pa anvi ki bann vre koupab swa koni. Kifer zot pe fer sa? Parski zot ena pou protez enn sistem par deryer. Ziska zordi, mo poz mwa lakestion, eski iPad, email de Yogida Sawmynaden inn et sezi, inn scrutinize par lapolis, kouma lakour ti dir bizin fer? Si lakour pe donn ou enn instriksion, enn lord pe fer, me ziska zordi ou pa pe fer. DPP pe bizin reouver lanket zidisier zordi pou nou al konn tou sa bann cover-up ki pe deroule la. Eski le komiser de polis pou gard mem lekip lanket la? Eski sa lekip la pe amenn enn kredibilite an fonksion de seki nou pe trouve dan sa kes la? Eski le Premie Minis pou revinn dir ou li'nn fer so prop lanket, li, li'nn fini trouve Yogida Sawmynaden pa ti ena nanye a fer ek tou sa? Li inosan? Be al konpran kouma pei la pe roule. Mo pe redir, mo pa pe koz kouma avoka, mo pe koz kouma lider Reform Party, mo pe koz kouma enn politisien, mo pe koz kouma enn patriot morisien. Zame ou pa pou trouv laverite dan sa lanket la, kisannla ki'nn touy Kisten. Zot kapav lev enn boug, zot amene, zot dir, "Vwala, li la, sa, sa." Me pa pou sa boug la, sa mwa mo pe fini dir ou aster. Parski lavre verite pou sorti zour sa gouvernman inn ale. E mo pran langazman ki nou pou ale, nou pou rode nou kisannla ki'nn touy Kisten. Nek ena pou tir sa gouvernman la, pou met lekip ki bizin, ou pou gete si nou pa amenn laverite divan ou. Se tou seki mo ena pou dir. Li paret ki Telfair ti the secondary scene of crime. Savedir inn transport lekor, inn amenn la. Definitivman, seki dir ou, get sa, bann kann ki ti ena dan sa karo la, inn get bann gro, gro foto, enlarge foto zordi, zot standing sugar canes ki pa'nn kraze. Right? Kot lekor la ti ete, kan ou get, mo'nn get bann foto la zordi. Premie fwa mo'nn trouv bann foto la dan sa kalite detay la. Misie Kisten, li gagn head injury par deryer. Parski kan bann fluid inn sorti depi dan so latet, sa bann fluid la, ena mous inn vini, inn ponn dizef la. Apel sa bann fly eggs. Samem ki vinn seki nou apel bann maggot sa. E par sa, ou resi konn time of death. Parski sa eggs la, ki kantite mature li'nn vini, li kapav fer ou kone depi kan sa disan la inn koule, sa fluid la inn koule deryer so latet, ki koumadir sa bann mous la inn vinn ponn sa bann dizef la laba, e ki li fer ou kone, be, apepre kan sa lekor la la. E tousala, lapolis ti bizin konn fer so lanket, tou sa evidans ki pe gagne isi zordi la. Be, premie zafer ki nou kone, ena enn head injury par deryer, savedir li bizin gagn enn kou dan so latet, ki enn fluid inn sorti, bizin disan, ki inn fer sa bann fly eggs la vinn dan sa pozision kot li gagn so lekor la. Deziem zafer, ou kone ki aster ti ena enn lot zafer ti strangulate. Apre, inn dir ou so sevi ti atase, so lipie pa'nn bril ditou. Li pa ti ena soset, li pa ti ena soulie, pa kone kouma li barefooted, kouma nou dir, me selman sa bout lipie anba la pa'nn brile. Me selman kot so sevi li brile, parski ti ena enn lot multi-layered fabric ki inn atas sa de sevi la ansam. Silvouple, mo poz enn kestion. Ou panse lapolis inn pran 7 mwa pou pran sa rapor la? Ou panse par neglizans, oubien zot ti kone ki ena ladan, par expre zot pa'nn pran li? Get sa, mwa, mo pa pas par kat sime, mo pe dir ou li politik. Kareman, mo pe dir ou Naren. Li politik parski mo'nn trouve depi koumansman ki vites. Get sa, ki ou trouve dan sa kes la? Nou tou nou asize, nou gete la, ki ou trouve? Ou trouve dimoun ki'nn al lor sit, police medical officer, ki normalman bizin al fer lotopsi, pa li ki'nn fer lotopsi. Enn lot dimoun inn al fer lotopsi. Kan ou get rapor lotopsi, inn koz pulmonary oedema. Zordi, sa madam la pe vinn explik ou ki kalite strangulation finn ena. Be, lamem ou pe trouve o debi ena enn problem. Lerla, inn koumadir rod fer tou dimoun aval tez swisid. Lerla, ena bann temwin pa'nn rod pran zot statement. Koumada Sawmynaden, kan li'nn ale, zot pa'nn pran so statement. Zot pa'nn rod met lantre dan diary book, so bann, tou seki ti ena pou dir, zot pa'nn rod pran. Sa dan CID isi, kartie militer. CID Moka, kartie militer. Kartie militer. Apre, lerla ou'nn trouv tou bann anomali ki finn ena, ziska Rama inn bizin desann lor sit limem, ale al rod exhibit dan karo kann. Me lapolis pa fer so travay, me ou pe trouve. Lerla ou gagn Premie Minis vinn dir ou koumsa, ou kone, li, li fer so prop lanket. Me kan li dir ou li fer so prop lanket, me lapolis pa pe rod al kont seki Premie Minis inn dir aster. Li dir ou li trouv Yogita Sawmynaden inosan. Li al dir sa dan rezional, tou dan nimero 8 isi. Me lapolis pa pe bouz dan direksion ki bizin. La ou trouv tou bann rapor FSL, so DNA report, so locus report. Tousala, inn al pran, enn inn al pran yer, enn ti al pran le 1er zilye. Me ou pa pe trouve ki biro DPP mem zordi, manier ki lapolis inn fer, e lakour, lamazistra osi ki'nn dir.